Jodno no lamsogo ani video entertainment and vlog o channel o tini chigon short video tu feke o video ka tero simna tamakari constituency ni ponom gnang MDC sar Robindra Deborma bini constitution o TIPRA MOTHANI kwbangma leader rok no swmai tangrimani mangpili nai tongdi norok soya tike pulan chimi paithak jora Kaitoni mongui swmai tangai sao TIPRA MOTHANI naharmung tai naimung no khabai khukbai oito sao tai ani sakao bogjak samung no ang khabai khukbai no khlainai tai mothani huijak kok rogno huitonnai tai sajaknai kok rogno sanai